Poila wo joto chini Bru leaders, somaj ni leaders rao, akhe joto NGOs ni leaders rao, akhe takhumkhu hanao phaiyong joto no hambai jana ou. Tini ang uchih social media ma phaimo ni karon le bo se, lai thanngnai salha sal ni skang wo je Kaubru language recognition no tui ye aini statement wo ni upor wo onek kau hamya hamya bai khe salaimo rao no ang nuh ha. Abo ni bai ye ang brang no pho no bchi di hing ye ang request khe ou. Khe brang je samo no ang dukho pho no ong ya, gingsa ya. Mang mi khe brang pho jati no hamyagmo ong bai se, khe sasaoh ni mma ni kau no hamyagmo ong bai se brang bodei khe sa mi hing ye ang bchi ou. Asol kau khe aro wo je kau thainoi, thaiha ma khe political sorojontro tong ou hingmo ma bai, right time ya hingmo wo brang ang no abo kauma wo Kaubru no kasom dei khe brang ni khaphang wo ma tong bai se ang no bo kau sa mi hing khna hing ye ang ma choung. Kintu bkha gboi bai khe tini yo ang nang buskang wo sa ou, ang pho keha jati ni leader ong ye tang saphaimo se, ang pho jati ni, aini pho jati ni khaphang tong ou. Jesa pho ang Kaubru ni against wo jesa pho ang ongmai ya, abo jora le nang ang no khathe di. Khe himba chung pho keha political party yo tongmo ba, chung political party yo tongnai rao le bangma angle bai chung ma nai hing ou. Kauthaiha no pho se sa ni skang wo choung ye ma sa ou. Thik abo dei tini yo je kuno issue, je kuno agenda ni pichone yo kma, abo pho no ma choung ou. Khe nang joto si ou, ta askal wo purthimbi yo political pa zaga wo se politics tong ou, involvement tong ou. Abo ni bai no chung bibhinno ideology tui ye samung tanglaima tong ba, different ideology tui ye samung tanglai tong khe, kauthai thai ni le sakrolai pho no thanng ou ba bisi pho salai mai ou. Khe politics wo le policy, diplomacy, secrecy, khulasa khe ma zaga pho no tong ou, kuno zaga wo saya tongma zaga pho no tong ou. Kuno zaga khebu being ni policy tma, sasaoh ni policy tma, sasaoh pho no policy toyar ma khe ou, diplomacy pho ma tong ou. Thik abo dei tre keha party pho no ma khe. Khe abo dei ma bibhinno angle wo choung ye aini kau abo ma samo ni karon se. Ma ong khe lai thanngnai asuh bosor wo no saphi ya je zaga wo, taoh wo hothat khe sanai nang thanngmo ni karon ba kma. Nischoi ma sungnai no, bkha wo sale prosno phai ou. Thik no bung chini man bromnang MLA bung je tuisamo le bini bkha gboima bai tuisam pho no ong khna. Are pho chung sapai mai ya. Ma ong khe je zaga wo tini yo jati no tui ye pho politics ong ou, dormo tui ye politics ong ou, basa tui ye pho politics ong ou. Khe even rega samung tang thing jora politics ong ha taoh wo jora. Chakri bakri ri thing pho politics tong. Khe pa zaga wo se politics tong ongmo ni bai ye. Boro pho de are ongphi tong hingmo ni kau no se ang ma sam kau se. Khe aro pho akhe ongkha ha hing samo no kroi, abo samo le kroi. Khe ong bai nang bchi ni chounglai di. Khe tre thaiha kau. Tini yo right time ya hingmo ni kau. Aini kau khe bo se, aboro nang hoitoba tre side, tre angle wo ta bchi di. Ma ong mi chung joto thanng khe ye keha kau tui no script no tui ye andolon khe tongmo ni jora wo ba. Taoh wo tre keha khithing stoi being dei khe him dei khe ongphi pho being bai pre tma choung phi no. Chung to pa dik wo ma choung ou, pa jati bai ko, pa community bai thangha mani lama wo ideology wo tui ye chung samung tangma tongmo ni bai ye. Chung thangha khe tongma no chesta ma khe nai. Phehlai wa nung hima chung. Ma ong khe chini brouh rao pho aro wo gbangma khe comment khelaimo rao chung nuh ou. Keha bul ong khe thik ase, bul ongmo ni pisone chung bichar khe nai no. Are pho Bolong mi hing ye bung no ekdom chaya khe sakhaoh ye thanngma. Akhe le ong ya. Bini samo ni tarika no, bini samo ni asol uddesyo no bchi ya man jora wo le sale naising le nai pho no. Khe mungha mungha siyama bai sra nching yo jati tui ye tre keha ni community ni mmung wo bibhinno hamya salai ye phelaimo ktor khe phelai thanng no hing ye ma choungmo ni karon no se abo ma samo ni kau se. Khe abo ni bade wo, ta khe taoh wo nrao joto pho si tong je Sikha Doptor ni Language Development Committee je khanai committee yo tongnai rao chini Roman script ni favour wo ya. Hing khe ta kau wo Bru ni language recognition kau wo ri hang phi pho, chung buktui script no lanai. Chung pho no same abo Devanagari ma lanai, nahoi Bangla ma lanai. Hing khe abo le maimo, mai pho mai ya bai ba asong ha. Recognition mai mi hing ye maiphi na hang pho chung chini kma le lab tongphi nai aro le. Chini bsa language wo develop nai. Abo le sa de uaingsouhlai nai. Khe keha sorkar sikriti ri mi mane bung le script, particular script no mention ma khe nai. Je saoh soimchumo bai chung khemai ya. Khemai ya bo no taoh wo Kaubru rao pho Roman script no tui ye andolon khelai ma tong. Hing khe nang nuh khna basa ni, basa tui ye politics ongmo. Just example, nang CPM ni long term somoi yo Kaubru basa no tui ye andolon khelai ou. Kaham kau. Kintu Kaubru basa no develop khe nai bai ye Kaubru sanai brouh rao ni mchumo no freedom ri ya. Sadhinota ri ya, decision la mani. Abo ni bai se Bangla script bai soima tong ou. Chung Bangla script no, Bangla basa no chaya hingmo ni kau ya. Arpho chini kau bai milemo, soithaomo, chini chrai rao pore kuhmaimo, soi kuhmaimo ni advantage tongmo no chung manai ou. Abo bai se Roman script no chung adopt khe ou. Jemon ta chini Christian ni Bible rao tini Roman script bai chung soilai ye, mang ma soilai. Abo ni advantage tong ou. Tini type kamo ni suru khe soi thing kha thing. Khe sob dik wo advantage no nai ye language no develop khe nai bai ye chung tini yo Roman script no demand khelai tong. Khe taoh wo chung Kaubru je recognition lanai, buktui basa bai lanai. Bo keha prosno phai ou. Khe ong bo ye taoh wo jora emon kse ni somoi, je zaga committee Roman script ni favour ya. Abo ni bai se ang sao right time ya. Committee chini brouh hingphi pho committee ni member je Roman script ni favour ongnaima brouh ong khe, chung kaham khamo, chung saing ye recognition mai khe chini kau Roman script bai pho khe mai kha. Kintu taoh wo abo jat ang nuh ya je ang khnamo jora wo. Ang bai ye bo somoi rao wo saingphi nang hang pho, maiphi hang pho, asuh kaham ongsouh nai ya hingmo ni kau no se ang ma sam se. Abo no tui ye se ang right time ya hingmo ni kau le. Khe ong bo ye jara tini yo gram rao tong ye phathar ni mungha dunia nuh ye kho. Khua bsing ni yongla dei khe, je khua bsing yo mungha chouh ke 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 khe onglaimo bai ong ya. Baire ni dunia no nuh di, baire ni dunia nuh di hingmo khe joto purthimbi yo taoh wo chu ha wo, chu level wo tongnai rao le joto kisu problem le sahka ni brouh se solve khe ma tong. Tola ni brouh le problem khe nai mungha si yo, problem solve khe nai le nai ya. Hingmo dei khe le ong ya. Ang mi chini chrai rao pho kau samo ni nomuna. Nung keha jati no hamya mi hing khe, ang pho keha jati ni bsa no hna le. Ang Boboranjan ki jati ni bsa ya de, ang le Bru bsa ya de. Khe ba asuh nang jodi se jati no maya mi khe, aini upor asuh kau hamya sa ye nang je khemaimo ban betha nang bo ye lab ma tongphi ha na. Aro mi ang nang joto no request khe mchu. Bodeima rao jate chini somaj wo ta tui salai thou, janja ni bsa no pho khorai thou, janja ni organization, committee bai pho salai di. Chaya ong khe chung thik no nichoi chaya no ma hing nai. Are pho social media wo asuh viral khe ye, keha no dabai ye, kuno abo lab nai ya chini bo. Ang uaingsouhmo le abo ya. Ang uaingsouh oro neutral ang tini joto je taoh wo poristiti chole tongmo, bortoman wo je brekhe chole tong, sorkar brekhe tang tong, chung brekhe salaima tong, ebong joto lugo bai chung brekhe salaima tong. Chung to keha Tipra Motha party ni keha representative. Chung to joto no thangha ni concept wo nai ye tongmo bai chung to thangha mano ma se nai. Khe abo ni bai ye tma oporadh khe mklai phi ha. Khe bo bai ye ang joto no tre wo haini kromo tong khe khoma saing ou. Ang mi jara aini sahka wo hamya sanai rao no pho ang khoma khe ou, kma mi nang jati no hamya ongmo hing, bo no ang no Kaubru no hamyagmo ni bai no nang no akhe sa mi hing ang mle mchi ou. Are phi pho je nang samo ni tarika, abo no se gothe ya mai. Ang mi nang pho mchi ya nai nangnai chraiha rao no. Tini yo lekha maimo bai educated ongmai ya. Bini quality, bini sob kichu dik yo bini choungmungma tongnai nangnai, policy, diplomacy, bini thungmo no pho mchi ya nai, sasa pho tongnai, purthimbi to bibhinno angle wo chung ma mchi nai, joto bai mili tongnai khe. Aro bai ye ang tre kau klau san nai ya, bono aini kau le joto aini kromo tong khe, tre waiha ang nang thing khoma saing ou. Jodi se chámo mthaima ong sing khe buskang wo agami din wo chung kaham khe samung tanglai na. Joto positive way wo discussion khe ye kaham khe buskang wo chini jeba demand pho, jeba decision lanai pho, kaham khe chunglai samung tanglai na. Aro bai ye aini kau le bono joto no ang asa khe ou mchinai hing ye, akhe jeba salaima tong pho mkha ta tuilai di, chung joto thangha khe se tanglai nai, tonglai nai, bobisot pho bodei khe se chung chunglai nai. Hambai joto no.